Кӗркуннехи каникулсем Чӑваш Енре, сӑмах Донецк Халӑх Республикинчи шкул ачисем пирки пырать. Вӗсем шӑпах «Березка» сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьте канаҫҫӗ. Республикӑра ирттернӗ каникул мӗнпе асра юлӗ-ха? Донбасс ҫамрӑкӗсем Чӑваш Ене тепре килме палӑртаҫҫӗ-и? Хуравӗсем черетлӗ сюжетра. Мне здесь очень нравится. Мне здесь нравится воздух в первую очередь. Здесь я очень много чего узнала об этой культуре. Вот вообще чуваши для меня это открытие. Отдельное открытие – это что-то с чем-то. Во-первых, язык. Я правда никогда не знала, что вот у республик России разные языки. Артур Третьяков Раҫҫейре пӗрремӗш хут. Пирӗн ҫӗршывра пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ тесе шутланӑ вӑл. Чӑваш Енӗн хӑйӗн культури, хӑйӗн чӗлхи пулни ӑна тӗлӗнтернӗ те, тыткӑнланӑ та. Шупашкарти кӳлемӗш те ачан чӗрине вырнаҫнӑ. Аслӑ Атӑл та Артуршӑн тинӗс евӗрех. Унта шыва кӗме ӗмӗтленет яш. Вот даже сейчас дует ветер и пахнет морем. У нас такого нет. Вообще нет. Мне здесь понравилось то, что я приехал сюда, а здесь снег. Чӑваш Енре юпа уйӑхӗнчех юр выртни Артуршӑн асамлӑх пекех туйӑнать. Донецкра юр нарӑс уйӑхӗнче кӑна ҫума пултарать. Ҫӗнӗ ҫула та юрсӑрах пӗрре мар кӗтсе илнӗ ҫамрӑк. Ҫавӑнпа Чӑваш Ене вӑл тӗлӗнмелле ҫӗршывпа танлаштарать. Ну, тут очень добрые люди. Мне очень нравится местность, много красивых мест. Донецкра пурӑнакан Вероника Борисенко та Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Республика ӑна та ҫутҫанталӑк илемӗпе тыткӑнлать. Лагерьте лӑпкӑ, урамра час-часах уҫӑлса ҫӳренине палӑртать хӗрача. Хӑйсем патӗнче ҫавнашкал ирӗклӗх ҫук. Шкулсенче те уроксене инҫет мелӗпе ирттереҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑха мала кӑлараҫҫӗ унта. Ачасем лагерьте икӗ эрне канӗҫ. Кашни кун кунта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Сӑмахран, экскурсисем йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла майпа ачасем Чӑваш Енпе паллашаҫҫӗ. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.